Hello dolok jotono phone kaham tamni masung tini huk berainani paijak yang hoi phasing norok nai tongni segarei norok no mai montui hotabok huk ni mai nainai di sini mai rok bwswk naitok sini huk ni mai rok agi furu ke chwng huk ni mai rok masa do tabuk ke masalia aboni bagui chwng tabuk huk nukhaino mano muitu manui hai ta o mai bwtang rok bwswk naitok naidi mo hingke huk ni mai sar sara mo hingke o mai rok hingke vitamin gwnang norok naitok ni soya kwrui kebo ni blog no subscriber khaidi tei like kaisa rinani tapukdi tei buino o video no kisa share khaidi tamoni cherai rok hingke huk ni mai rok sini ya aboni bagui tamoni cherai rok o video rok no nai huk ni mai rok no sini tu aboni bagui nog no buino share khainani tapukdi mo khe mai montui monsi tongkha ta kaisa kaisu ke mo huk bising hala bwswk mai naisok tongoi keha mo khe tamo mai sido mai ni bungmai eta mai ni bungfano huk ni mai hingke potri pot bung tongla sobai rok muimasing bwswk naitogo sini haswk rok nari o scene rok bwswk naithok camera rok aswk hamtaiabla hingke clear rok aswk kaiha aboni bagui kisisa nakardi norok chwng no hai video rok bo khaina ringyablai aswk norok naitok ni soya kwrui tebo kwtal video nungnai norok o video no pai naimani bagui jotono hambai norok naitok ni logi soya kwrui tebo norok video kwtal nungnai jotono no hambai.